Halo guys, balik lagi sama gue Jonathan Jeffrey. Di channel gue ini, gue akan bahas banyak tentang dunia IT dan teknologi, seperti review, unboxing, ataupun tutorial seperti video gue kali ini. Setelah kalian nonton video gue ini, silahkan nonton video gue lainnya, pasti ada yang bermanfaat untuk kalian. Salam kanebo kering. Oke guys, di video kali ini gue mau sharing tutorial bagaimana cara mengganti prosesor di personal komputer kalian. Cara ini pun bisa digunakan jika kalian ingin merawat komputer kalian, mungkin mengganti thermal atau sekedar membersihkan untuk prosesornya. Tidak perlu dibutuhkan orang IT untuk menggantinya. Untuk kalian saja yang mungkin tidak lulusan IT bisa menggantinya dengan mengikuti tutorial ini. Berikut videonya, silakan coba di komputer kalian. Oke, cukup mudah bukan? Jadi itulah yang kalian butuhkan, hanya obeng, thermal, kemudian kain ataupun tisu. Jika ada silakan menggunakan alkohol, jika tidak juga tidak perlu. Yang pasti kita hanya menyingkirkan debunya di motherboard yang sudah usang ini. Kemudian untuk thermal itu fungsinya adalah untuk menjaga suhu prosesor agar tidak terlalu panas dan dibantu oleh heatsink atau fan-nya. Jadi kebutuhan itu silakan teman-teman coba membeli thermalnya. Untuk linknya ada gue taruh di deskripsi ya. Silakan coba teman-teman cek di sana. Oke, itu tadi untuk tutorialnya. Jadi teman-teman yang masih kebingungan silakan tinggalin komen di bawah. Gue akan coba bantu. Dan ini akhir video gue. Jangan lupa subscribe video ini dan tekan tombol loncengnya agar kalian support gue membuat video lebih baik lagi. Kemudian
like jika menyukai video ini. Jangan lupa mampir ke video gue lainnya, pasti akan bermanfaat untuk kalian. Akhir kata, jangan lupa bahagia.